Tabuk kami yang siyo bubagrani kokpit honi logo-logo Tripura mothoni adong ro bodol hama padarong bo khlai tongo abo haikeno ompi hamsayo gamaku kamini khong britisan nukhuni IPFT BC bodol yakse bodol yakrei doronjoi riyangni teidulung bai Tripura mothabo bana rong phaika Tripura mothoni thamsani bana aro manjaka MD Sodagor College manjaka David Mora Singh Oshiram Riyang Sonjoy Jomatia Devsadan Jomatia akosho takok nang tini tam ni bagi IPFT yakari phainani nangkha Actually ang IPFT khlaimani ang 2014 ni simi khlayo je 2014 ni simi khlai chung 2018 বিধানসভা নির্বাচন খাইকাই chung IPFT BJP alliance খাইयो chung 25 বছর বামফ্রম যে পরিচালনা খাই তনাই না chung সুবাইই chung BJP তে IPFT chung সরকার গঠন খাই আবনি পরেও IPFT chung ang ma khlaimani 2014 ni simi je ang ma khlaiman karon ka chin Tripura sarokno yau sarinan bagoi je plus chung khlaimani je IPF te BJP alliance moni porebo dalarmang sunu jau plus 11 din lagator khamting bario je chungno chini je bokong bararon je jebabe IPF te song je mitha protishuti riboi Tripura rina hi hinoi chungno je thoko hu je chungno lama obrut khlaidimani abo mung sabono tabuk borong ni je বিধানসভা যে অধিবেশন আচুপ্র কিচ্ছু কাউতি সালিয়া বরং আবনি কারণ চুং লাংতা সীতা বখরক সিলজাগুই চুং অসুকে চুং জাতিনি বাগৈ চুং অস্তিত্বন রক্ষা খাইনি বাগৈ চুং খাইমানি মুংসা কাউ সেন বাগৈ আং তিনি ও IPFT খাইয় চিনি জাতি গোষ্ঠী উং ইয়াকে চিনি 19টা জাতি গোষ্ঠী চিনি বকং বারানা চুং রক্ষা খাই মাইয়া হে হিনাই আনি বখাও যে ওয়ান ছগৈ আবনি বাগৈ তিনি আং চিনি বুবাগ্রা যেভাবে চিনি বরকনি বাগৈ যে সামু কাহাম তাং দं আর জাগাবো তিনি আং জয়েন খাইছিনাই হিনে আं বুবাগ্রানো খারপুरै বনি লগেবা आं थैयासाक लगेरि थांनाय हिने आं वानसो आं तिनि अरो जयेन खाइबो takho kaisa sungmung norokni bisingo haye keba norokni patini bisingti nini thani kaisa sukwas rijagi manla obo busukjrati abo tuma sukas ba borong to ang to jebabe ang borong ang rulni kau sawo ang sindu babuna ang bar saka sar naidi 2018 jebabe chung sarkar tu phaika chini je lama hamya tui kurui lama kurui current kurui chuno chini অবস্থা নাই নুং থিখলাই দিমন ব আনসে পাতিনি আনরুল কাউ সাবহিনে আনো পাতিনি থিখলাই আবো পাতিনি থিখলাই মান ইয়াবলে আবো বরং চাইয়াবলে আবো আং চাইয়া করিবলে আং চাইয়া করি আরো আং কিচ্ছু চাইয়া করি বরং চাইয়াবো আং যে জনগণ নাং মানে আং কাউ সাবো আবো তো জনগণ বেশি নুং এমএলএ নামজাকলে জনগণ সিনো এমএলএ নামলে জনগণ তাবু সান কানো জনগণনি কাউ না আং থাংবনো সাকা জনগণনি ব কাউ রিলি আংকে বন মিট থাবলে আবো আনি কুনো আবো আরো আনি চাইয়া করি takho nang tini Tripura mothani banarom phaimani khorok busuk buta tiro chini aro 43 butar chung phaika chini ompi soran bobo patini sudo IPFT chimle CPM ni ek poribar tu tai bebak no IPFT ni ma joto lo khaksa ma hamari kini gamako hatiyo teha joining program joto phaire taklo no khaksa ma hambaya payo mam mole chini bobag no loge rahiya brang IPFT party no ya kaya tini Maharashtra loge brano dhanyabad janau ang brano bele ke hamai mari bus kam chung borobai loge ke tungnai tai borno chung kaham ke tidu samutang nai chung do pani bangai bus kam 2023 jora chini bobag no loge nai kanya no bele ke khaksa ma hambari asum no Ompi 23 nong Ompi Nagar TTADC constituency ni andaro Gamaku Hatio jeng tini kaisa joining program songsaka o joining program tini jeng BJP totha rajyoni ruling party ni সমর্থক তাই IPFT BJP ni alliance party IPFT ni কিছু leader Not Amarpur division ni member Dhananjay Riyang boni netritwe jeng tini oro kaisa joining program jeng songsaka borongno lamsongna bagai jeng tini chini Amarpur political district committee ni chini borong grang president da Ashiram Riyang nokhoboi chini jotto leader chini da David Mora Singh chini Ompini block president chini kaka Subhash nokhoboi chini kaka Sanjoy tongo oro ang bai contest khainai थांनायो चिनी IPFT नि कन्टेस्ट खानाय बरम गरां चिनी लिडार जनखरि जमातिया और गोबांमा लिडार और नेतृत्वरि तंग चिनी सब जोनाल चेयरमैन तंग देबसारन जमाति बोरै बदलनि चिनी प्रेसिडेंट जक तंग मालिकना जमातिनो खबै सबिता नुवातिया जत्तर नेतृत्व रनाय रंनि रक चिनी बरंनो
जों याचागै नाखा बनि बागै जों बेलायखौनो खा तंथका बरंनि बागै जों बेलायखौनो चिनि पार्टियाव जों बरंनो वेलकाम जानांगौ एन्ड बुसकांनि सालो बरक जों बाय बाक्सा गेरता टिपलायनि बागै चबा खालायनाय अकक जोंनो रिखा